Кижиниң хамнары ивилерни дээрге үжүп чоруурунга ажыглап турган. Физик, авантюрист база кедергей чугаакыр Ричард Фейнманны шак ол Сибирьниң Шангри-Ладан кайгамчык хуулгаазын почта маркалары-биле сорук киирип, чидер дээвер кылдыр турган Таңды Тыва чурттан эң-не арга-дуржулгалыг космостуң аян-чорукчулары чедип келген-дир. Дилеп бээр, бистиң ана төөгүвүс, ынчан төөгүвүс-биле алгаш келирге, бистерниң ол кончуг төөгүлүг маркаларывыстың, ол хамык чүк болзун, бистерниң Тываның төөгүзүнге кайы хире алдарлыг маркалар турганындан эгелээш, олар шак ол чүүлдерни боттары иштинде ынчан тайылбырлап турган бис. Бистер боттарывыс билбес бис, ол хирезинде мында хуулгаазы маркаларны ынчан сорук киирип ажыглап турган. Сибирьде элбээ-биле үнүп турар хуулгаазы мөөгүлерни чиген соонда, соңгу чүктүң тыва ивилери эрте-бурунгу үе-дүптен бээр-ле дээрже ужугуп чурттап чоруп турганнар. Ону ам чак бээр кайгамчыктыг мөөгүлер, соңгу Сибирьниң элбээ-биле үнүп турар мөөгүлерин чиген соонда, бурунгу үеден ынчаан ужуп чоруп турар апарганнар. Чүс-чүс чылдарның дургузунда өөр-өөр ивилер газон кезикчизи ужудукчу Ларри азы Монгольфьер ажылдарының ужудуушкуну ышкаш, демги силерге көргүскен ол ужудуушкун ышкаш, черже эъди чедип кээр мурнунда оларны хат азы агым аайы-биле шимчедип чорууру-биле улуг эвес хемчээлдиг черге өртеп каар турганнар дээр. Ынчап кээрге бо хамык чүүлдерни ынчан тайылбыр чокка, ынчан анаа дыңнаары дыка берге. Ынчангаш ону элээн ынчан тайылбырлап бээрге, ам ол чүүл ынчан тайылбырлаттыны бээр. Кажан бүзүрээр арга чок элдеппейлиг коңгар-оол сценага көстүп келгенде, шупту чүве өскерлип каар. Кым-даа эвес, коңгар-оол ийи нотаны чаңгыс угда үш аңгы арга-биле ырлаптар салым-чаяанныг турган. Ол чорук аңаа келир үениң Тывазындан дедир үе-шагже аян-чорукту кылып, 1999 чылдың түнээки телевидениезинге көстүп келген. Ынчан олар ынчан коңгар-оолдуң канчаар көстүп келгенин боттары чоорту, шак ындыг хуулгаазынныг кылдыр ынчан боттары тоолдап эгелей берген. Кажан ол бажыңынга чанып келгенде, боду-биле кады скафандр болгаш элээн каш углеродтуг тускай хоолайларны эккелген. Олар-биле сес ивилер тудуп турар. Оларның кайызында-даа физик болгаш тыва ыраажының билири, ораашка бүрүзү аянныг, эптиг, эстаралашка космиктиг ужуп чоруур аякты тудуп алган. Ынчап кээрге коңгар-оол ол боду ынчан чоруп тургаш, боду ындыг тускай аяк, ужар аяк, ужар хеме азы бистиң орус тоолдарда, өске-даа тоолдарда ужар хевис дуу ындыг, ынчаар ужуп чоруп турган болза, коңгар-оол хевис эвес ам, аякты тудуп алгаш, боду ужуп чоруп келди. Коңгар-оол ивилерин чаңгыс аай шугумга эвес, а сорук киирип турар амыдыралдың дугую төгерикке тургузуп алган. Кажан олар оон кайгамчык хөөмейиниң эфирге аялгаларының аяны-биле ужуп үнүптерге, сеске аян-чорук чоруунга тураскаадып, адап алганы бодунуң ивизин коңгар-оолдуң кыйгырып турары дыңналган болгаш, ол хөлзеп алгырган. Ынчангаш ана бодунуң ужудуушкуну-биле шак ынчаан кирип кээрге, ам ол ивизи, бодунуң ужуп чоруур ивизи кыйгы салган. Ол кыйгызындан алырга, шын күзел ындыг, а ам шын сагыш-бодал, шын чугаа, шын хөделиишкин. Мында шын амыдыраарының ёзу-чуруму болгаш шын күжениишкин. Оо, шын кичээнгей болгаш шын мөөңнээшкин. Чаа өгнүң бедиинче шуде, дээрниң шыпшык бажынче шуде дээш. Ында дыка боттарының ол авторлар ындыг-ындыг философчу бодалдары-биле мында кииргилеп каан. Ынчаар ону бичии чоорту тыртып эккеп турган. Олар октаргайга хуулгаазын чүүлдү тургузуп, соңгу чүктүң хаяазын чайынналдырып, дүнеки дээрде кайгамчык онзагайы-биле долганып турганнар. Ол аяк-биле катай хаара дүнеки дээрде ынчаар долганып турган. Эвээш билдингир барымдаа дыка хөй тууларны азы туу дээр азы ужуп чоруур тавактар, херек кырында ужуп чоруур аяктарда таныттынмайн турар ужуп чоруур оңгар, ол дээрге ужуп чоруур ондар коңгороол-дур ол. Ында маңаа ужуп чоруур ындыг, бистер болза НЛО деп турар ындыг чүвелер эвес база, коңгороол ында база боду ужуп чоруур коңгороол болуп турар аякта. Ынчангаш бүзүрээр арга чок элдептиг коңгороол келир үениң Тывазынче эрткен үеден аян-чоруктарны кылбышаан, чаа чыл бүдүүзүнде хондур-дүндүр черни долгандыр эргип-тир. Ам кончуг таптыг, ам чаа чылды чоруп орар, ынчангаштың ону таптыг ынчан бодамчалыг көөр болза, шынап-ла коңгороол кырывыста ужуп, ол аяктары-биле катай хаара бистерни кыңгырадыр, ынчан неделеп турар ышкаш сагындырар. Бодунуң илби-шидилиг хөөмейи-биле болгаш ыдыктыг ивилери-биле хүрээлеткен коңгороол адаанда чырык өң-баазын оъттардан кыйгырбышаан, эки силегнээштерни, вибрацияны болза тарадып турар дээр. Бодунуң ол хөөмей-сыгыылы бар дег, ара коңгороолдуң канчаар хөөмейлээри боттарывыстың сагыжывыска ынчаар көстүп кээр. Ынчангаш бо тоолду номчуп оргаштың, коңгороол дугайында номчуп оргаш кээрге болза, хөөмей-сыгытка кончуг ынак, ону коңгороолдуң бодунуң өөредип каан оолдары дуу, ол оолдар боттары ынчан номчуй бээр болза, шынап-ла ол ана сирлеңнээш дээр, ам ону вибрацияны ам сирлеңнээш деп турар болза, ол кижиниң ынчап турар, кижиниң боду, кижиге бодуга чаягаар ынчан көстүп кээр аан. Кажан дүн ортузунда шуут танывазы кижилер холдарын дыңзы тудуп, бот-боттары чаа чыл-биле деп чүректиң ханызы-биле мендилежирге, чугаалаар сөс чок, тыва коңгороол үстүнден сеткил ханган хүлүмзүрүп кээр. Мен мана бодунуң боду база кандыг ынчан чоруп, бодунуң-биле каттыраңнап, ынчан салынып кээр. Ол хөөмей бодунуң аяны-биле бо тоолда ынчан кирген ышкаш-тыр. Бөмбүзепти дескиндир ушкаш, бүзүрээр арга чок элдеппейлиг коңгороол ак аътты эзертепкеш, Пасаденге розалар парады турнирге чаа чылдың эң-не баштайгы хүнүнде «Ораашкы бүрүзү аянныг, эптиг» дээш дараалашкак аян-биле чүгленген хөөннерни ырлап, эгезинден төнчүзүнге чедир хөй-ниитиниң сагыш-сеткилин хайныктырар. Голливудка бодунуң онзагай эжинге чаа чыл бүдүүзүнде Сибирьде өөнче чаныптарының мурнунда «Төрүттүнген хүн-биле» деп ырыны ырлаарынга коңгороол аажок ынак турган. Ам ынчап кээрге болза, боттарының коңгороолдуң канчаан, коңгороол ужурашкан чүнү ырлаары канчаанын ол берен ынчан боттарының ынчан тоожуп каан. Бир эвес силер ону көрүп кааш, эки деп амыр-менди айтырып болур силер. Ынчан ол чаңгыс угда ийи нотаны чүгле силерге ырлай кааптар. Амдыызында төнген пока что. Так что. Аңаа ынчан чугаалап тургаш, мен ону чугаалап тургаш, ол коңгороолдуң ол чүүлдеринге өөреникчи оолдарым дыка сактып турду мени. Олар ам шак номчуур болза, оолдар өгерези ол. Мээң караамда көстүп турлар ол оолдар, ынчан канчаан боду ол эр-шээге өөредип берген ийик оолдар, ынчан ол мында вибрация деп турар, ол сирлеңнедир дээш, бодунуң борбаңнадыр бадырары, ол хамык чүүлдерин. Ана ынчан ап кээрге, мону авторлар чүгле коңгороолду эки билир болгаштың, коңгороолдуң ол аажы-чаңы-биле ынчан боттарының сеткилинден ынчан ону тоолдап каан болуп турар. Ынчангаш анаа мону мен анаа сонуургаан чүвем чүл дээрге, анаа-ла бистер чадап турдувуста, Коңгар-оолдар дуу кайда делегейде дескиндир шак мынчаар тоолдап каар дээрге база ол хире бодунга бердинген эш-өөрлүг чончу кижи-дир деп чүвени ында, чонумда ында тоолдан чаан илередип каан. Ынчангаштың ол эштериниң чаңчыктары маңаа кээп турда, оларның ам кижи дылын билбес-даа болза, Коңгар-оол кады ынчан эдертип алгаш, мынча кижини таныштырып чоруп турар үелерде шак оларны мен анаа караамга ужуруп, ынчан көстүп турар кылдыр ынчан очулдуруп кааным-дыр. Ам ынчалза-даа мону очулганы ам-даа бичии эдиптериниң барымдаазы бар, чүл дээрге элээн очулдуруп, элээн номчуп, катап-катап номчуп орарга, мону ынчапкан болза, мынчапкан болза дээштиң, ындыг бодалдар дыка кээп келген. Чүге дээрге мону ам чүгле анаа ынчан номчуп каарында эвес, а бо бичии уругларда, школачы уругларда элээн билдингир кылдыр ам-даа өске сөстер-биле ынчаар болза, ону канчаар, ону солуп болур ол сөстерни. Мында ам-даа бичии эдер черлер бар дийин дээш, мен анаа эгезинде бодумнуң ол бодалым-биле